Wel, gawn ni droi at Salm 113, i'n galw ni nawr i addoli yr arglwydd. Molwch wi weision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth, o godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd, goriwch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw, yn y nefoedd neu ar yn gosod ei orseddfaint yn uchel, a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen. I'w gosod gyda phendefigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi-blant, daw hi'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb i'r anogaeth yna nawr gyda'r emyn cynta heno, fe enaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd, maddeuodd dy holl anwireddau, a chawodd dy lesgedd i gyd. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 8, a darllen o adnod 18 at ddiwedd y bennod. A mae'n sôn fan hyn am fendithion plant Duw trwy Iesu Grist. Yr wyf yn cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol
yw cymharu a'r gogoniant sydd ar gael i ddatguddio i ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw gael i datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth i oferedd, neu wagedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith y cael greadigaeth hithau ei rhyddhau o gaethiwed a llygredigaeth, a'i dwyn i ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ocheneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond na ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, yr ydym ninnau'n ochneidio yno mae'n hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef ryddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith. Ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd, mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo, yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio. Ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac o'ch neidio y tu hwnt i eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd, mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, a rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd cyn ei bod hwy fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab, fel mae cyntaf anedig fyddai ef ymhlith pobl lawer, neu meibion lawer. A rhai a ragordeiniodd fe'i galwodd hefyd. A rhai a alwodd fe'i cyfiawnhaodd hefyd, a rhai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. O ystyried hyn oll beth a ddywedwn. Os yw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll, ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein coll farnu? Neb. Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig. Dy fwy'n di fe'n rhoddir i farwolaeth trwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr, trwy yr hwn a'n carodd ni. Yr wyf yn gwbl sicr, na all nac angau nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusderau, nac uchelderau na dyfnderau, na dim arall a grewyd, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi a ceisio Duw gyda'n gilydd. Ni'n diolch eto o arglwydd am y cyfle a'r fraint o fod yma heno mewn oedfa newydd. Ni'n diolch bod ni wedi cael dod at ein gilydd yn rhydd o arglwydd, heb fygythiad, a bod ni wedi dod ynghyd yn enw Iesu Grist, a bod ni'n dod nawr ata ti mewn gweddi
at orsedd Duw ac orsedd y brenin mawr yn y nef yn enw Iesu Grist, yn haeddiant, yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. A diolch arglwydd bod ti'n ein galw ni i ddod, bod ti'n addo i ni. Os i ni'n nesau ato ti, a byddi di'n nesau ato ni. Os i ni'n dychwelyd ato ti, a byddi di'n dychwelyd ato ni. Ac i ni felly arglwydd yn pwyso ar yr addewidion heno nawr. I ni'n dod yma i addoli ac i geisio y Duw byw. Ac arglwydd i ni'n gweddio yn dy ras, yn dy drigaredd, yn ôl dy addewid, a byddi di'n cwrdd â ni. A byddwn ni'n ymwybodol dy fod ti yma, a byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb, ac yn arbennig byddwn ni'n ymwybodol bod ti'n siarad gyda ni. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni, felly i daddoli di nawr mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, mewn reality. Nid gyda ein gwefusau, nid jyst yn allanol neu'n arwynebol, ond o ddifri, o'n calon gyda'n holl feddwl a'n holl galon. I ni'n gweddio bydd ein calonau ni yn barod i dderbyn dy air di o arglwydd, yn barod i dderbyn beth sydd ti ddweud wrtho ni, ac y byddwn ni yn derbyn ac yn ymateb i ti hefyd. I ni'n diolch i ti, mae ti yw y gwir arbywiol Dduw, y tad, y mab a'r ysbryd glân, Iawe, dos Duw arall, wrth gwrs. Ti yw y creawdwr mawr, y cynhaliwr, a ti yw y gwaredwr. Dos neb arall yn gallu'n hachub ni o'n pechodau, a rhoi ni fywyd tragwyddol, ond ti, trwy efengyl dy fab Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn. Diolch am ein creu ni, diolch am ein cynnal ni arglwydd, a diolch bod na achubiaeth i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n diolch eto heno yn arbennig amdano fe. Ni'n diolch am bob rhodd a bob gras yn ein bywyd, bob amser, ond ni'n diolch yn arbennig am yr arglwydd Iesu. Oherwydd bod wedi dod i fod yn waredwr, i fod yn geidwad i ni, trwy ddod yn ddyn, bod Duw wedi dod yn ddyn, trwy fyw yn lân ac yn sanctaidd, heb bechod, a thrwy farw drosom ni yn ein lle ni ar groes Calfaria. Trwy atgyfodi y trydydd dydd, a mynd i'r nef i baratoi lle ar gyfer i bobl, ac anfon yr ysbryd glân i alw ei bobl i ddod ato fe, a'i cadw nhw trwy ei air. Ac o arglwydd i ni'n gweddio heno am weinidogaeth yr ysbryd glân. Wrth i ni glywed gair Duw, wrth i ni gyhoeddi gair Duw arglwydd, i ni'n sylweddoli bod ein calonnau ni angen dylanwad yr ysbryd glân, i'r gair yna i ddod yn nerthol i'n calon ni, ac i fod yn effeithiol i ni. Felly ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd heno yn ôl daddewid o arglwydd. Yr un sydd hefyd yn Dduw, wrth gwrs, dim yr ysbryd glân. Yr un oedd wedi cael ei addo i argyhoeddi y byd o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Yr un fydde'n dod i ogoneddu Iesu Grist. Yr un fydde'n dod i ddiddanu pobl yr arglwydd. Ni'n gweddio am ei weinidogaeth ef. Ac arglwydd i ni'n gweddio dros waith yr eglwys, a thestiolaeth yr eglwys yma, ac eglwysi eraill wrth gwrs, sy'n cyhoeddi'r efengyl yn ein dydd ni, yn yr wythnos sydd yn dod nawr, nid i'n nerthu ni arglwydd ym mhob dim, ac ni'n gweddio y bydd y cyfan, clod a gogoniant i ti. Nid i ni, ond i ti. Clod a gogoniant i'r arglwydd Iesu ac i'n Duw a'n tad ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch, mae dyna yw pwrpas ein bywyd ni i gyd arglwydd. Dy ogoneddu di, ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni i wneud hynny, a falle i gael ein atgoffa chydig am hynny nawr heno. Ac o arglwydd felly, ni'n cyflwyno'r gwaith yn yr ysgolion, ni'n cyflwyno clwb plant, ni'n cyflwyno pilipala, ni'n cyflwyno ein tystiolaeth personol
o ddydd i ddydd, ni'n cyflwyno'r bore coffi arglwydd. Pob peth, pob gweithgaredd fel yna, ni'n cyflwyno'r cyfarfodydd yn yr wythnos, y cyfarfodydd ar y Sul, ac eto yn gweddio y byddi di yn cael dy ogoneddu. Sancteiddiau'r dy enw di arglwydd, ym mhob peth. Gwnaed enw di yn fawr trwyddo ni arglwydd, dangos dy ogoniant trwyddo ni. Ti sy'n heiddi y clod a'r gogoniant i gyd arglwydd. A dyna i ni eisiau bod ein bywydau ni, bod ein lleisiau ni yn dod yn ymuno i'r clod i ti. Wyt ti'n ddew sanctaidd, wyt ti'n ddew mawr, wyt ti'n aruchel, wyt ti'n drigarog ac yn rasol, wyt ti'n araf i ddig, wyt ti'n ffyddlon, wyt ti'n gyfiawn, wyt ti'n dragwyddo. Ac o arglwydd ti sy'n deilwng o bob anrhydedd a phob clod. Ac felly ni'n cofio am ein gilydd arglwydd, y rhai sy'n mewn gwendid o'n plith, rhai yn wynebu triniaethau yn yr ysbyty ac yn disgwyl arglwydd, rhai mewn gwendid a llesgedd gartre neu mewn cartre, ac ni'n gweddio dros ein gilydd ac yn gweddio dros y rhai sy'n mewn sefyllfaoedd fel yna, i ti roi gras iddyn nhw dy ogoneddu di arglwydd. Yn unrhyw sefyllfa ac ym mhob sefyllfa. Ac yn gweddio i ti nesau atyn nhw wrth gwrs. Ac felly ni'n gweddio dros Gymru, i ti ymweld yn glod ni arglwydd, unwaith eto. Trig ar harth o'n ni, anfon yr ysbryd glân mewn nerth, fel bod yr efengil eto yn nerthol yn ein tir, a bod pobl yn cael ei dylanwadu gan yr efengil. Unwaith eto, ar raddfa fawr. Yn dymuniad ni arglwydd, yn ôl dy drigaredd ac yn ôl dy ras. Gofyn i ti nawr i faddau ni yn pechodau, fel i ni'n maddau i rai sydd wedi pechu yn ein herbyn. I ni'n gofyn i ti i'n cadw ni rhag temptasiynau di angen arglwydd. Cadw ni i fod yn agos ata ti, cadw ni yn brysur yng ngwaith yr arglwydd ac yn ein dyletswyddau cyfreithlon arglwydd. Cadw ni rhag yr un drwg, cadw ni rhag pechod yn y dyddiau sy'n dod arglwydd. Nertha ni yn y frwydr ysbrydol, i ni eisiau sefyll a gwrth sefyll yr un drwg yn enw Iesu Grist. Ac i ni'n diolch mae eiddo ti yw y deyrnas, y nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni heno arglwydd beth a ddolaf di. Mae dy enw yn ddyrchafedig. Diolch am fy ngharu i, diolch i ti am ein hachub.
Wel, i ni'n troi nôl heno at lythyr Paul at y Philippiaid, pennod 4, newn ni ddarllen adnod 15 i adnod 20, a rhoi sylw arbennig i adnod 20. Yr ydy chwythau Philippiaid yn gwybod pan eithim allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth, na fi gan yr un eglwys ar wahân i chwi yn unig, ran gyda mi mewn rhoi a derbyn. Oherwydd yn Thessalonica hyd yn oed, anfonasoch unwaith ac eilwaith i gyfarfod am hangen. Nid ceisio'r rhodd yr wyf, ond ceisio'r elw sy'n cynyddu i'ch cyfri chi. Yr wyf fi wedi derbyn fy nhal yn llawn, a mwy na hynny, y mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus, yr hyn a anfonasoch chwi. Ai hynny yn arogl per, yn aberth cymeradwy wrth fodd Duw, a bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Un Duw a'n Tad, y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Wel, nawr te, mae yna chydig bach o amser wedi mynd ers bod ni yn edrych ar y Philippiaid ers cyn Nadolig, tipyn cyn Nadolig, ac fel chi'n gweld, ni'n dod at ddiwedd y llythyr hyfryd yma, sy'n air Duw wrth gwrs, llythyr Apostol Paul at yr eglwys yn Philippi, Macedonia. Ac yn y llythyr, mae wedi diolch iddyn nhw, a diolch i Dduw amdanyn nhw yn gyntaf, ac dylen ni wastad wneud hynny fel credinwyr, diolch i Dduw am ein gilydd, a diolch am eu partneriaeth nhw yn yr Efengyl. Mae nhw nawr yn gweddio drosto fe, ond maen nhw wedi anfon rhodd ariannol i'w alluogi fe i gynnal ei hunan i fynd mlaen ar gwaith. Mae dan arest, wrth gwrs, yn Rhufain, haws arest, ond mae angen i gynnal, ac maen nhw wedi dangos i cefnogaeth a'i cariad yn ymarferol tuag ato fe. A mae'n ei cyfri nhw'n bartneriad felly yn yr Efengyl, sydd yn ddarlun hyfryd iawn. Mae wedi rhoi tym bach o newyddion am beth sy'n digwydd yn Rhufain, ac mae'n llawen iawn. A mae hwnna'n drawiadol iawn yn y llythyr yma. Mae'n lythyr llawen. Gallech chi anghofio wrth ddarllen y llythyr bod Paul dan arest. A dwi ddim yn gwybod ydy e'n mynd i fyw neu byd o. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddod o'r achos. Llawenhewch yn yr arglwydd. Wy'n gweud eto, llawenhewch. A mae'n dweud y sawl gwaith trwy'r llythyr. A mae'n gorfoleddu fyna yn Rhufain. Am un peth, mae profil yr Efengyl wedi codi ers bod wedi cyrraedd Rhufain. Mae pawb yn y praetoriwm, yn y gad Rhufainig. Mae pawb yn gwybod pwy yw Paul. Mae pawb yn gwybod pam yna bod e rhywbeth i wneud â Efengyl Iesu Grist. A mae Cristnogion yr ardal wedi dod yn fwy hyderus i ddweud, o, dwi'n Gristion hefyd gyda llaw. Ac i rannu ac i ddweud am Iesu Grist. So mae profil yr Efengyl wedi codi. Ac bod e dal dan arest, mae'n llawenhau. Mae'n llawenhau yn hynny. Ac mae'n disgwyl, gyda gras Duw a'i gweddiau nhw, mae'n disgwyl bydd e'n dod yn rhydd. A mi ddath e'n rhydd. Ond doedd e ddim yn gwybod cant y cant, ond mae'n disgwyl hynny. Mae'n barod i fynd at Dduw. Mae'n barod i fynd at yr arglwydd, os mae dyna'r alwad mae'n cael, ond hefyd mae e'n disgwyl cael ei ryddhau a cario ymlaen. A beth bynnag sy'n digwydd, un peth sydd gyda fe mewn golwg, gogoneddu Iesu Grist. Na gyd sydd gyda fe mewn golwg, p'un bod e'n y carchar neu'n rhydd,
pinne bod e'n marw o achos beth sy'n mynd i ddigwydd yn y llys, neu bod e'n dod trwyddi, un peth sy'n bwysig, gogoneddu Crist a gogoneddu Duw. Ac mae'n eu hannog nhw wedyn, mae wedi bod yn gweithio nhw, wel, mae Duw ar waith yno chi, ond mae yna waith i wneud to. A mae wedi bod yn gweithio nhw fel mae eisiau nhw ddod yn fwy unol eto yn yr eglwys. Yn unol o ran ysbryd ac o ran ymdrech, yn gwasanaethu ei gilydd. Mae wedi rhoi esiampl Iesu Grist yn gadael y nef, yn dod i'r ddaear fel gwas. Yn dod i fod yn ifydd i'w dad, hyd angau ar y groes, ac i fod yn was i ni, trwy roi ei hunan drosom ni. Dyna pam dath Iesu Grist o'r nef i'r ddaear, i'n gwasanaethu ni, i'n golchi ni, a'n glanhau ni, fel y gwas oedd yn golchi trad, wrth gwrs. Fel oedd e'n golchi trad y disgyblion. Na pam oedd wedi dod. Allwch chi ddim bod yn Gristion, nes bod Iesu Grist wedi bod yn was i chi. Gallwn ni ddim bod yn was iddo fe, nes bod gynta yn ein gwasanaethu ni, yn ein golchi ni ac yn ein glanhau ni, trwy fod yn waredwr ac yn geidwad ac wedyn yn arglwydd i ni. Ac wedyn ni, mae wedi rhybuddio nhw, mae yna rhai yn pregethu, credu'n Iesu Grist, ond mae eisiau elfennau o'r gyfraith Iddewig hefyd arnoch chi. Os ych chi eisiau bod yn top-notch fel Cristion, mae eisiau Iesu Grist, ond mae eisiau cadw rai pethau o'r gyfraith, yn arbennig yr enweidiad. A wedyn, byddwch chi yn y first class carriage wedyn ni, byddwch chi yn top-notch fel Cristion. A mae Paul yn gweud, na. I ni'n gyflawn yn Iesu Grist. Iesu Grist yw popeth i ni. Fe yw ein cyfiawnder ni, beth mae wedi wneud. Pwy yw beth mae wedi gyflawni. Na'n unig gobaith ni gael ein derbyn gan Dduw yw perffaithrwydd Iesu Grist a gwaith Iesu Grist yn aberthu ei hunan drosom ni. Yr unig ffordd i ni gael ein golchi a'n derbyn gan Dduw. I ni'n gyfiawn, i ni'n dderbyniol yn Iesu Grist. Na gyd, ac i ni byth yn cyrraedd perffaithrwydd yn y byd yma, beth bynnag. I ni'n anelu at y nod, i ni'n rhedeg y ras, i ni'n anelu, dal i fynd, tan y diwedd. Ac wedyn ni, mae'n gweud bod yn mianfon Timotheus, sydd yn ei helpu fe lot fawr, wrth gwrs, mae di fentora fe. Mae'n mynd i anfon Epaphroditus, oedd wedi dod ar anreg o Philippi, mae'n mynd i anfon e'n ôl, achos bod wedi bod yn dost ac wedi gwella, ond yn ei anfon e'n ôl ac yn diolch yn fawr am eu rhodd nhw unwaith eto. Wedyn ni'n dod at yr adnod yma, adnod 20. A mae fel crynhoi popeth nawr, ein Duw ni a'n tad ni, y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Ac mae hwnna'n crynhoi pwrpas y llythyr, mae'n crynhoi pwrpas yr Efengyl, mae'n crynhoi pwrpas bywyd y Cristion, mae'n crynhoi pwrpas yr holl greadigaeth y gweud y gwir, gogoneddu Duw, rhoi gogoniant i Dduw. Ond dwi eisiau tynnu sylw yn gyntaf nawr cyn meddwl beth mae yr arglwydd yn ei wneud a mynd i wneud dros y Philippiaid, jyst crynhoi 2 neu 3 beth, ond jyst meddwl yn gyntaf nawr ein Duw ni a'n tad ni. Fel yna mae'n ei ddisgrifio fe, yn ei berthynas a ni sy'n credu yn Iesu Grist. Ein Duw ni, mae hwnna'n bwysig iawn. Yn tad ni yw mae yna berthynas, mae yna eiddo i'n gilydd. A mae hwnna'n werthfawr iawn. Byddwn ni'n canu ar y diwedd, emyn sy'n gyfarwydd i lawer ohono ni, fy Nuw, fy nhad, fy Iesu. Boed clod i'th enw byth. Mae Psalm 23 yn agor yr arglwydd yw fy Migael. A mae hwnna'n allweddol i'r Efengyl i gyd.
Oedden ni'n gallu gweud heno, ydych chi'n gallu gweud heno, fy niw i, fy nhad i, a fy Iesu i. Wel, newn ni edrych arno fe yn weddol mor gloi a gallai nawr, heb rithro, wrth gwrs. Dau ddarlun nawr te, ein Duw ni a'n tad ni. Beth mae'n golygu bod e'n gweud ein Duw ni? Wel, mae'r darlun yma'n mynd trwy'r Beibl, y darlun yma o berthynas arbennig a chyfamod. Covenant rhwng Duw a'i bobl. Mae'n berthynas arbennig iawn, mae'n rhedeg trwy'r Beibl i gyd. A dyma gynllun Duw. Na i roi e fel hyn, jyst fel pictiwr yw hwn nawr. Un darlun ohono fe yw bod e fel cariad, bod e'n gariad i ni, bod e'n sboner i ni, bod e'n fiancé i ni. A ryw ddiwrnod, bydd e'n ŵr i ni. Perthynas o gariad, cyfamod o gariad yw e, rhwng Duw a'i bobl. Ac mae'n digwydd trwy bod e'n dewis i bobl, yn ei galw nhw, yn ei tynnu nhw ato fe, trwy Iesu Grist, ac wedyn mae nhw'n dod i'w garu fe. Mae nhw'n dod i fyddhau iddo fe, a'i ddilyn a'i wasanaethu fe. Nawr te, dwi eisiau chi i beidio cymryd jyst bod fi'n gweud hyn, ond dyma beth mae'r Beibl yn dysgu. Felly rhai adnodau nawr te, jyst i danlinellu beth wedi bod yn gweud. 2 Timotheus 1:9. Ef a'n hachubodd ni, a'n galw ni, a galwedigaeth sanctaidd. Siwd mae Timotheus, siwd mae Cristnogion eraill, a ni sy'n Gristnogion, siwd i ni wedi dod yn Gristnogion, i ni wedi cael ein galw. Yn yr Efengyl, mae Duw yn galw. Mae Iesu Grist yn galw. Deiwch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, ac mi esmwythaf arno. Dewch ata fi, i gael eich glanhau a golchi, gael bywyd. Dewch ata fi. Ac ar yr un pryd, a mae'r Efengyl yn galw, mae'r Ysbryd Glân yn galw hefyd. A mae rhai sy'n caru yr arglwydd wedi dod, maen wedi cael ei galw yn ei calon. Nid jyst y Christian clywed rhywbeth, ond mae yna alwad arall. Yr alwad, beth ni'n galw galwad effeithiol. A galwad sanctaidd yw e, hynny yw galwad gan Dduw sanctaidd, i fod yn sanctaidd. Nid ar sail ein gweithredoedd, diom di galw ni achos bod ni wedi wneud rhywbeth special i fod yn dda. Na, ond yn unol a'i arfaith. Ystyr y gair arfaith yw cynllun, a gyda Duw gynllun. Mae wedi plano fe gyd. Yn ôl ei arfaith a'i ras. Rhodd yw e. Rhodd yw hyn i gyd. Ac os ewn ni mlaen, y gras a roddwyd i ni yn Christ Iesu yn dechrau'r oesoedd. Mae Duw wedi meddwl am hyn ymhell yn ôl. Mae wedi trefnu fe, mae wedi anfon ei fab, a nawr mae'n galw. Mae'n galw pobl i ddod ato fe. Pam? Mae wedi meddwl i'n caru ni. Mae wedi meddwl i gael ni fel priod iddo fe. Mae wedi meddwl. A mae'n rhyfeddod. Achos i ni ddim yn bert iawn. I ni'n bechaduriaid. I ni'n llygredig. Ond mae wedi meddwl am y peth. A mae'n benderfynol o gael pobl fel dyweddi, fiancé, ac fel graig iddo fe. A mae'n mynd i fod yn bopeth iddyn nhw. Mae'n mynd i caru nhw, gofalu amdani nhw, ym mhob ffordd. Rhyfeddol. Dyna beth yw e i gael Duw yn Dduw i ni, a ni'n bobl iddo fe. Ioan 6:44, ni all neb ddod ata fi, heb i'r tad am hanfonodd i ei dynnu. A mae'n tynnu pobl, mae'n galw pobl, mae'n tynnu pobl i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Adnod nesaf, Ioan 10, y mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i. Mae'r alwad yn mynd, a maen nhw'n gwrando. Yr wyf fi'n i hadnabod nhw, a maen nhw yn fy nghanlu ni. A mae yna berthynas yn dechrau. Chi'n gweld e? Dwi'n galw nhw,
Dwi'n ei nabod nhw, a maen nhw'n dod i nabod i. Maen nhw'n nabod yn llais i. Maen nhw'n ymateb i'n llais i, a maen nhw'n dod. A maen nhw'n dilyn. A mae yna berthynas arbennig, perthynas y bugail a'r defaid, perthynas y diweddu, perthynas yr un sydd wedi caru, rhai anodd iawn ei caru. Ac wedyn ni, nid yn unig anodd iawn ei caru. Ac wedyn ni, nid yn unig mae yna alw a mae yna tynnu i ddod, ond mae yna newid wedyn ni. Mae yna weithio fel o'n i'n gweud, mae Duw wedi penderfynu cael cariad a gwraig sydd ddim yn bert iawn. Yn ein pechod, i ni ddim. Ond mae a mae'n gwneud ni yn brydferth. Dyna'i nodau. Mae a mae'n gwneud ni'n brydferth yn debyg i Iesu Grist. Ac fel hyn mae'n dweud yn Ezekiel nawr 11, 20, yna byddant yn dilyn fy neddfau ac yn gofalu cadw fy marnau. Byddan nhw'n dechrau dwlu bod yn ifydd mewn cariad i Dduw. A dyma ni, byddant yn bobl i mi. A bydda finnau yn Dduw iddynt hwy. Bydda nhw'n bobl i fi, bydda nhw'n yngharu fi, a bydda un Dduw iddyn nhw, yn eu harwain nhw, yn eu diogelu nhw, yn eu cryfhau nhw, yn eu gwarchod nhw, yn eu popeth iddyn nhw. Mewn harwain nhw, yn eu diogelu nhw, yn eu cryfhau nhw, yn eu gwarchod nhw, yn eu popeth iddyn nhw. Mewn perthynas o gariad, mewn cyfamod o gariad. Ac mae hwnna, yr adnod yna, gyda llaw, yn dilyn y ffaith, lle mae'r arglwydd newydd dweud, byddai'n rhoi calon newydd iddyn nhw. Byddai'n tynnu mas calon o garreg, a byddai'n rhoi calon o gig iddyn nhw, i garu Duw. I fod yn feddal, wrth gwrs, tuag at Dduw, nid yn galed ac yn benstiff. Wedyn, Jeremia 31, dyma'r cyfamod a wnaf ath i Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rhodd fy nghyfraith o'i mewn, ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fy Dduw iddynt, a hwythau'n bobl i mi. Dyma fe to. Bydda un Dduw iddyn nhw. Bydda nhw'n gallu dweud, ein Duw ni. Dyma fe. Bydda nhw'n bobl i fi. A beth sy'n digwydd fan hyn? Maen nhw'n caru Duw. Maen nhw eisiau plesio Duw. Maen nhw'n caru cyfraith Duw. Caru ei air. Beth bynnag mae moyn, i ni moyn. Mae perthynas o gariad yn tyfu rhwng yr arglwydd a'i bobl. Ac wedyn, yr un ola, Ezekiel 37, ni fyddant yn ei halogi, yn trochi hunain a'i heilinod, ei pethau atgas a'i holl droseddau. Y diwiau eraill, maen nhw wedi bod yn mynd ar eu hôl nhw. Na'n problem sylfaenol ni, ni'n tueddu gadael y gyr Dduw, na'n tueddiad naturiol ni, a wneud ein diwiau bach ni'n hunain, beth sy'n siwtio ni, beth sy'n gweithio rownd beth i ni moyn. Oherwydd, bydda fy'n ei gwaredu o'i holl wrthgilio, byddai'n dod â nhw nôl, a fi'n drygioni iddynt, ac fe'i glanhaf, a dyma ni eto. Bydda'n hwy yn bobl i mi, a minnau yn Dduw iddynt hwy. Mae'n rhedeg trwy'r Beibl i gyd. Y berthynas yma o gyfamod. Perthynas o gariad rhwng Duw a'i bobl. Ac felly, i ni'n dod i'r cyfamod yma trwy Iesu Grist. Na'r unig ffordd, trwy ddod at Iesu Grist, trwy gredu yn Iesu Grist. I ni'n dod yn bobl i'r arglwydd. Ac mae e'n Dduw i ni. Ydych chi'n gallu gweud heno, fy Dduw Iesu Grist. Mae'n fraint aruthrol, mae'n fendith aruthrol. Y Duw holl a lluog. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y Duw agorodd y môr coch. Y Duw gododd Iesu Grist o farw'n fyw. Y Duw anfonodd ei fab i Bethlehem fel plentyn bach.
A wedyn gafodd ei arwain i'r groes, ei atgyfodi, ein bod e'n ddew i ni, y dew greodd yr holl fyd y bydysawd, y dew roddodd y ser yn ei lle. Ein dew ni. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ein tad ni. Dyma chi berthynas arall. Yr un berthynas yw hi, ond darlun arall ohoni wrth gwrs. Mae'n gyfoethog wedyn ni, ein tad ni. Ac pan ni'n sôn am ddew fel tad, yw y tad perffaith wrth gwrs. Mi ddyle pob tad eiarol fod yn debyg i'r tad nefo. Ni ddim yn gweud bod Duw yn debyg i bob tad eiarol. Na, fe yw y tad perffaith. Ac i ni nawr, yn blant, a darlun i chi'n cael yn y Beibl, mae Duw wedi penderfynu cael plant. Mae wedi penderfynu cael teulu enfawr o blant. Miliynau ohonyn nhw, o bob rhan o'r byd i gyd, mewn un teulu, a mae'n mynd i ddod â nhw gytre i'r nefoedd, i'r nef newydd a'r ddeiar newydd mewn gogoniant. Ond sio dyn ni'n dod yn blant, dwi'n rhywbeth naturiol, dyn ni ddim yn cael ein geni yn blant i Dduw yn yr ystyr yma, yn y berthynas arbennig agos yma, bod e'n dad a ni'n blant ac yn etifeddion iddo fe. Wel, Ioan 1:12, cynifer a gai derbyniodd. Mae'n sôn am Iesu Grist, y gair ddath yn gnawd. So mae Iesu Grist i dod i'r byd, mae llawer wedi ei wrthod e. Ond cynifer a gai derbyniodd, sydd wedi croesawu Iesu Grist a'i dderbyn e fel gwaredwr, rhoi sydd iddynt hwy, sef y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Ac ymlaen, plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, so nid y geni naturiol yw hwn nawr, ond y geni newydd, y geni goruwch naturiol, supernatural. Nid o ewyllus gŵr, ond o Dduw. Bod Duw wedi rhoi genedigaeth newydd. I bawb sy'n croesawu Iesu Grist. Mae hwnna'n arwydd bod nhw'n blant i Dduw. Mae nhw'n croesawu, dim yn gwrthod, dim yn gweud dim diolch, croesawu, derbyn Iesu Grist. A'i groesawu fe fel ein gwaredwr. Ac mae hynny'n golygu perthynas arbennig, diogel o gariad eto, y tad perffaith yn gofalu. Ac wedyn ni, ewn ni at 2 Corinthiaid, nod Duw yw gwneud i blant yn debyg iddo fe. Gwneud nhw'n debyg iddo fe, i'r tad. Pan mae'n ein cymryd ni fel plant, dyn ni ddim yn debyg iawn iddo fe. I ni wedi colli'r tebygrwydd. Ond mae am ein gwneud ni eto yn debyg iddo fe. Ac yn yr adnodau hyn, ni'n clywed chydig bach am hyn, na ni yw teml y Duw byw, mae'n byw gyda ni yno ni, fel y dywedodd Duw, trigaf yn ddynt hwy, a rhodiaf yn ei plith, a byddaf yn dduw. Na fe to, byddaf yn dduw i ddynt hwy, a hwythau'n bobl i minnau. So mae'r ddau deu gilydd fan hyn, am hynny, dewch allan o'i plith hwy, ymwahanwch oddi wrthynt, medda'r arglwydd, a pheidiwch a chyffwrdd a dim byd aflan. Ni'n stopo fyna meiliad am beth mae'n sôn. Wel, oedd rai o'r Cristnogion cynnar yng Nghorynth yn cael eu temtio i addoli yr arglwydd ar ddydd Sul, a wedyn i fynd i demlau paganaidd yn ystod yr wythnos, lle oedd diwiau eraill yn cael eu addoli. A mae Paul yn gweud, mae hwnna'n anghywir, gallwch chi ddim wneud hynny. Gallwch chi ddim gwasanaethu yr arglwydd 1 funud, a wedyn bod yn rhywle sy'n gwasanaethu Duw gwag, Duw ffals. Allwch chi ddim. Mae hwnna'n golygu bod chi'n trochu'ch hunan, a chi ddim yn debyg i fi. So ymlaen â ni, ac fe'ch derbyniad chwi, a bydda fi chwi yn dad. A byddwch chi yn feibion a merched i mi, medd yr arglwydd
yr holl alluog. Ac i ni'n clywed sawl gwaith yn y Beibl ac yn y Testament Newydd ar hyn, byddwch sanctaeth, fel yr wyf fi yn sanctaeth. Mae Duw yn dweud, hynny yw eisiau gwneud chi'n debyg i fi, yn lan ac yn sanctaeth. Ac felly mae'r plant, os mae Duw yn dweud, i ni ddim i fod i fynd i lefydd, i ni ddim i fod i gael diwiau eraill, right? Wel, i ni'n gadael rheina i fynd te, mwyn glynu wrth ein Duw ni a'n tad ni. Allwn ni ddim mynd i rwle sy'n addoli unrhyw ddew arall o gwbl, lle bynnag yw e. Sdim ots mae'n costio, oedd pobl eisiau mynd mlaen yn ei gyrfa, chi'n gweld, na pam o'n nhw'n mynd i'r pethau yma. Oedd na gild o weithwyr ac yn y blaen, oedd na gilds i'r careers gwahanol. Ac os o'ch chi eisiau mynd mlaen yn eich gwaith, o'ch chi'n mynd i'r pethau yma, o'ch chi'n mynd i ryw swper, ond rhan ohono fe oedd addoli Duw arall. Anghywir, wrth gwrs, gallen nhw ddim wneud hynny, a bod yn debyg i'w tad nefol, a bod yn agos ato fe. Wedyn, Salm 103, fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly y tosturio ar arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. I rhai sy'n cadw ei gyfamod, yn cofio ei orchmynion ac yn ei fyddhau. Mae'n addo tosturio, bod yn dyner gyda ni. A mae hwn yn hyfryd. A dyma i ni'n profi, ni'n bod i'n abod Duw fel ein tad yn Iesu Grist. Beth i ni'n profi, beth sy'n rhyfeddu ni, yw ei dynerwch. Pan i ni'n cwmpo, dyw e ddim yn pwysio ni lawr yn bellach ac yn gwasgu ein wyneb ni lawr, mae'n ein codi ni. Pan i ni'n crwydro, mae'n dod â ni nôl. Mae'n dyner. Mae'n dosturiol wrtho ni. Mae'n nabod ni'n well na ni'n hunain. Mae'n gwybod am ein defnydd ni. A mae'n dosturiol ac yn garedig ac yn amyneddgar. Mae'n ein disgyblu ni odi, ond mae'n ein caru ni. A mae'n brofiad rhyfeddol i ddod i nabod Duw ein tad ni. Yn y berthynas yna. Ac mae'n tosturio wrth ei blant ac mae'n rhoi disgrifiad fan hyn o pwy yw ei blant e. Y rhai sy'n cadw, y rhai sy'n ei ofni. A na fe, mae'n egluro nawr beth mae'n golygu i'w ofni fe. Cadw ei gyfamod, cadw ei orchmynion ac i fyddhau iddo fe. Ac wedyn, 1 Ioan 3 i orffen, gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag ato, cawsom mae'n galw yn blant Duw. A dyna ydym, yn Iesu Grist. Ac ymlaen, diolch Geraint. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillio'n annwyl, y nawr yr ydym yn blant Duw, ac nid ymlygwyd eto beth a fyddwn. Ac ymlaen, yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, a byddwn yn debyg iddo. Oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Mae'r tad wedi penderfynu rhoi etifeddiaeth i'w blant, chi'n gweld? Mae eisiau gadael rhywbeth arbennig, mae eisiau rhoi rhywbeth arbennig iddyn nhw. A mae hynny'n golygu y gogoniad, y nefoedd. Dyna mae'n mynd i roi i ni, ac yn y nefoedd byddwn ni mewn gogoniad yn debyg, yn derfynol debyg iddo fe. Felly, i'r Cristion, dyma pwy yw Duw. Ein Duw ni yw e. A'n tad ni. Wy'n gofyn eto, ydych chi'n gallu gweud na heno? Os ych chi'n Gristion, chi yn ei weida, chi fod i weida, a chi fod i brofi fe, wrth gwrs. Ac felly, bydd a mae dyma rhai o'r pethau mae Paul wedi gweud yn y llythyr, bydd yn cyflawni pob angen. Mae wedi dweud hynny nawr, bydd yn gofalu am bob angen y mywyd y Philippiaid ac y mywyd y Cristion. Mae wedi dysgu i Paul y gyfrinach, meddai fe, o ddygymod a sefyllfa lle mae digon gyda fe, neu dim digon. Ond mae'n gallu dygymod â hwnna, mae'n gallu dygymod â bod yn y jail, neu bod yn rhydd. Mae'n gallu dygymod â bod mewn shipwreck, mewn llong ddrylliad, neu bod yn ddiogel mewn tŷ. Mae'n gallu dygymod ag unrhyw sefyllfa. Mae wedi cael ei ddysgu
Siwd, mae niw i gyda fi, mae'n had i gyda fi, mae'n ynysgu fi, a mae di dod â fi trwy'r pethau yma i gyd. A chi hyfryd. Mae'n ei gryfhau ac yn ei nerthu fe ar gyfer pob gofyn. A mae'n mynd i ofalu amdano fe. Nawr, mae sôn fan hyn o'r te i ni am ofal Duw. Okay? Bydd e'n gofalu, cyflawni pob angen. A gallwn ni feddwl am ofal Duw neu'r rhagluniaeth Duw, providence. Okay? Yn gyntaf, mae gofal Duw a rhagluniaeth Duw dros popeth. Mae'r Beibl yn dysgu hwnna i ni. Popeth i gyd, yn y nef ac ar y ddaear, yr awyr, y môr, popeth. So, Genesis 8:22, tra peri'r ddaear, dyma'r addewid mae Duw yn rhoi nawr i Noa, tra bydd y ddaear yn para, ni ffeidia pryd hau a medi, oerni a gres, haf a gaiaf, dydd a nos. Wy'n mynd i ofalu a trefnu'r cwbl i gyd, meddwl Duw. A mae hwn yn bwysig, achos mae pobl nawr yn poeni am y blanet, a dyfodol y blanet. Dyma beth mae Duw wedi addo. Dwi'n mynd i ofalu am y cwbl nes y diwedd. A mae rhagluniaeth Duw dros popeth. Popeth i gyd. Sdim byd tu fas yw ofal a'i lywodraeth, a'i oruchwyliaeth e. Dim byd. Mae hwnna'n hyfryd, cofiwch. Sdim byd tu fas i oruchwyliaeth Duw. Dim byd. Sdim eisiau ni ofni. Wedyn ni, mae yna ragluniaeth arbennig. Mae yna ragluniaeth gyffredinol, mae yna ragluniaeth arbennig. Dros greaduriaid rhesymol. Dros pobl, chi a fi, a y boblogaeth i gyd. Pineb bod ni'n credu ynddo fe, neu beidio. Mae'n goruchwylio pawb. Matthew 5:45, oherwydd y mae ef yn peri yw hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Felly, mae goruchwyliaeth Duw dros y cwbl i gyd. Wedyn mae goruchwyliaeth fel un sy'n cynnal dros pob creadur, dros bodau resymol i gyd, a mae hwnna'n ragluniaeth arbennig. Ond wedyn ni, mae yna ragluniaeth arbennig iawn. Very special providence. Mae rhai yn sôn amdano fe dros ei blant a dros ei bobl. A wnaethon ni ddarllen yn y darlleniad cyntaf, gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio, neu bod pob peth yn cydweithio, fel mae ni wedi arfer dysgu fe yn yr hen gyfeithiad, bod pob peth yn cydweithio, popeth, mewn bywyd, daioni i'r rhai sy'n ei garu fe. Yw blant e, yw bobl e. Sef y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad, yn ôl ei gynllun, fel dwedon ni gynnau. A mae hwn yn rhywbeth arbennig iawn. Mae Paul yn gweud fy niw i, ein Duw ni, ein tad ni, bydd e'n cyflawni pob angen. Bydd ei ofal a'i oruchwyliaeth dros ei blant trwy'r amser fel bod pob peth yn cydweithio daioni. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu, fel brofodd Paul, bod bywyd yn rwydd. Dyw hynny ddim yn golygu na allwn ni ddim cael ein rhoi i farwolaeth am y ffydd. Fel digwyddodd i Paul a'r apostolion i gyd, wrth gwrs. Ond mae pob peth yn cydweithio daioni yn cadw ni mewn perthynas â Duw ac i'n gwneud ni yn debyg i Iesu Grist ac i ddod â ni'r gogoniant. Ein daioni mwyaf ni, wrth gwrs. Popeth yn cydweithio daioni yn yr ystyr hynny. A mae gymaint o bethau gyda ni nodi fanna, y ffordd mae'n ateb ein gweddiau ni, y ffordd mae'n ein harbed ni, y rhag nifer o drafferthion, y ffordd mae'n dod â ni drwy nifer o drafferthion, ei help grasol mewn argyfwng, a hefyd y ffordd mae'n ein tyfu ni ac yn ein datblygu ni
trwy anawsterau bywyd. Ac fe yw'r un sydd wedi dechrau gwaith da yn y Philippiaid, ac ym mhob Cristion, a fe bydd yn ei gyflawni fe, wrth gwrs, ar gyfer dydd Iesu Grist. Ac wedyn, jyst un gair i orffen, un Duw a'n tad y byddor gogoniant. Am beth? Beth mae hwnna'n golygu? Beth mae gogoneddu a rhoi gogoniant i Dduw yn golygu te? Wel, mae dau air yn y Beibl, un yn y Testament Newydd, un yn yr Hen Testament, a mae'r Apostol Paul yn ymwybodol o'r ddau, wrth gwrs, ond mae yna ddau air. Yn yr Hen Testament, chabod, neu cabod, mae rhaid gweud, chabod, sylwedd, substance, pwysau, a disgleirdeb. Na fe, gogoniant, ynddo fe. Ac ein Duw ni, ein tad ni, swn ni'n gweld pa mor fawr yw e. Swn ni'n gweld pa mor ddisglair yw e. Wel, mewn sawl ffordd, yn y creu, wrth gwrs, yn y greadigaeth o'n cwmpas ni, yn y ofal cyffredinol, ond yn arbennig yn yr efengyl. Yn yr efengyl. Yn y ffordd mae di'n caru ni, mae di'n trefnu ar ein cyfer ni. Y ffordd mae'n galw ni, y ffordd mae di'n prynu ni trwy waed ei fan newydd a'r ddeiar newydd. Gogoniant Duw yw hwnna, speciality Duw yw hwnna, gallu Duw yw hwnna. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hwnna. Nerth, sylwedd, disgleirdeb Duw yw hwnna. A dyna beth mae Paul eisiau bobl i weld yn ei fywyd e. Pobl o'i gwmpas e, a'r angylion. Mae eisiau iddyn nhw weld gogoniant Duw. Beth mae Duw yn gallu gwneud pan mae'n cael gafel mewn person yn Iesu Grist. Mae Duw yn gallu gwneud pethau rhyfeddol. Mae Duw yn drigarog, mae Duw yn dda, mae Duw yn fawr. A mae eisiau bobl i weld hynny. Nid pa mor dda yw Paul, nid beth mae Paul yn gallu gwneud. Fe yw'r penna o bechaduriaid. Fe yw'r un oedd yn ymladd yn erbyn Iesu Grist. Nid beth mae Paul, dim na, beth mae Duw yn gallu gwneud pan mae'n cael gafel ar Paul. A mae'n ogoneddus beth mae gras Duw yn gallu gwneud gyda bywyd person, fel yr Apostol Paul, fel gyda chi a fi. Ac wedyn yn ail, gair y Testament Newydd, doceo. A mae doxology yn dod o'r gair yna, os fi'n gweud yn iawn nawr, bod ni a opinion da am rywun. Na'r ystyr llythrenol gwreiddiol, ein barn ni, ein opinion ni, beth ni'n feddwl o rhywun, ac wrth gwrs mae wedi troi wedyn bod gyda ni opinion da am rhywun, meddwl uchel o rhywun. A bod ni'n ei canmol nhw wedyn ni, ac yn ei moli nhw, ac yn ei addoli nhw, ac yn ei gwasanaethu nhw. Ac yn sicr, mae'r Apostol Paul eisiau gwneud hynny. A mae pob Cristion eisiau gwneud hynny. A dyna sydd yn iawn, wrth gwrs, yw cael meddwl mawr o'r arglwydd. Cael meddwl mawr o'n Duw ni, a'n tad ni. Ac wedyn ei ganmol e. Ac wedyn ei foli fe. Ac wedyn ei wasanaethu fe, wrth gwrs. A dyna beth yw pwrpas bywyd y Cristion. Dyma beth yw pwrpas ein heglwys ni. Dyma beth yw pwrpas y cwbl. Nid rhoi clod i ni. O, na. Dangos beth mae e'n gallu gwneud a rhoi y clod i gyd iddo fe. Rhoi y gogoniant i gyd. Iddo fe a'i ras e, beth mae e'n gallu gwneud yn yr efengyl. Ac felly, dyna ffordd hyfryd i grynhoi y llythyr, a dyna motto hyfryd i chi a fi ac i'n bywydau ni hefyd. I'n Duw a'n tad y byddor gogoniant byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola nawr te. Fy Nuw, fy nhad, fy Iesu, boed clod, i enw byth. Boed dynion yn dyfoli fel rhif y bore gwlydd.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am ein atgoffa ni a'n dysgu ni beth mae'n golygu i ddweud ein Duw ni a'n tad ni. Fy niw i a fy nhad i, bod e'n dod trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Arglwydd, os yw hyn yn wir amdano ni heno, ni'n diolch yn fawr i ti. Ni'n diolch am y fraint a'r uchel o allu dweud hynny heno. Fy niw, fy nhad, a'r holl mae hynny'n ei olygu i ni. Ac dad heno, i ni eisiau bod yn bobl i ti. I ni eisiau bod yn rhai sy'n dy garu di, ac yn mynd i ddod yn brydferth rhyw ddydd i fod yn wraig i ti yn y briodas fawr. Ac o Arglwydd, i ni eisiau bod yn blant i ti, yn yr ystyr bod ni'n dod yn fwy tebyg i'n tad nefo, yn fwy tebyg i'n brawd mawr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni, Arglwydd. Ac i ni'n diolch am yr addewidion, mae dyma yw dy gynllun di ar ein cyfer ni. Arglwydd, yn wir, helpa ni i roi y gogoniant i gyd i ti. Ym mhob peth, bob amser, yn oes oesoedd. Amen.